Qozandan бик еракта урнашсалар да, Актаныш авыллары халык театрлары спектакльләре башкала, республика, чит төбәкләр тамашачыларына иң якыныдыр. Сәхнәдә уйналган һәр спектакль туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елының якты бизәге. Иҗат коллективлары айлыгы да моны ачык дәлилләде. Актаныштан безнең алдагы репортаж. İcadi bölgede 38 üzüşen 7 halk tiyatrı katlaşkan. Avul sahnelerinde koyulgan spektakllerde 340 üzüşen artist oynagan, 3 kolektif bağlar için spektakl koygan. Bu sanlar profesyonel derecedeki çıkışlar bilen Respublikanın başka bir güne tübegide maqtana almay, özü bir ustalık tecrübe mektebi. Смотрның максаты районда театр сәнгатен тагында ныграк үстерү, авыл кешеләренең драма коллективларына күбрәк тарту сәләтләрен ачыклау һәм халыкка күрсәтү, татар драматургиясе әсәрләрен күбрәк пропагандалау, яшь буынга патриотик һәм әхлак тәрбиясе бирүне арттыру, тарихи мирас белән кызыксыну, үткәннәр белән киләчәк җипләрен ныгыту. İski Bağadı, İski Baysar, Puşu, İski Kırmaş, Kirov, İski Sefer halk tiyatrları ay devamında rayon medeniyet yurtunda spektakller ko'rsatdi. Bu yıl Kuşake drama kollektivi da halk tiyatri ismine da'va kılıp tamaşaçı aldığında imtihan tuttu. İң матур айлык булды. Шуннан да театр айлыгы рәхәтләнеп авылларда театрлар куйдылар. Һәм инде хөрмәтле мәдәният хезмәткәрләр, хөрмәтле артистларыбыз сезнең алда баш иясе килә. Чөнки пандемия булуына карамастан, авыруларга булуына карамастан, сез фронттагыча, фронтта да мәдәни хезмәткәрләргә алгы сафта булган, алгы сафларда булып спектакльләр куйдыгыз. Бик зур дип рәхмәт сезгә. Сезнең алда баш иясе. Aktanış sahnesinde tiyatr oylığın Kirov Avulu Halk Teatrı Jan Kisek draması bilen yumakladı. Россия külem İdil 4 konkursunda maqtavlı orunlarga erişken. 2020 yılda Grand Prix olagan Halk Teatrı bu yılda sınatmadı. Rejissör Alsu Hujina, başka dramaturgu Timirgali Kilmehammetov'ның üzek özgürlükte kurulgan piyasasını tamaşaçı көңүленә үткәзерлек итеп сәхнәләштергән. Tüp rolünü de özü başkarıp, en yaxşı xатын-kız rolün başkarıcı nominasyasında belirlendi. Kirov Avulu Halk Teatrı en yaxşı artistlar ansambli ismine layık buldu. Spektakl tamamlanğaç artistlarını tamaşaçı ayağına basıp alkışladı. Келешекте de şunday bizning talantlarımız sönməsin, şəxslərimiz kimiməsin. Келешекте de mana şulay matur etib, bizning rayon halkın, tatar halkın, respublika halkın süyündürüp yaşarlık bulsun. Oylıqlı Yımbaq Autantanasında en yaxşı üzüşən teatr kollektivləri, en usta başqarıcılar bilinəndi. Oylıq Aktanış tübəgində teatr sənətinin işin məgnəsində şişək atığın rastladı. Kuşake, Tatar Sulusu, İski Kırmaş, İski Baysar, Puşu halk teatrları üzərinin avul səhnəsində tamaşa göstərgəndən soң Kuşu tirə avullarga, gastrollərə də şuarga ülgürdü. Faris Muhammadov, Leysan Gazizova, Aktanış rayonu məlumat üzəgi.